Ah, dove xe finita stavolta el Mulino Bianco? Coi puntini merendini. Ah, femo da gara adeso. Ah, se sta coia. Ah, fin su a tera su un ragio. Su un ragio che ghe xe a gara, eh. Ciao, ciao. Chi xe insieme adeso?